Ini kelahi di masjid. Ini bapak-bapak 4 ini kelahi di masjid. Di masjid tempat ribut. Bapak-bapak kalian rebutan janda ya? Kalian rebut-rebutan janda nggak di sini tempatnya? Ini masjid. Ini tempat sholat nih lah. Nah. Kamu lagi itu si apa? Abu-abu ini si putih nih. Ih, matanya ngeri. Si Blacky. Pergi kamu Blacky sana Blacky. Kamu mau sate Blacky?